Yobo Faude. We barodo, Faude. We barodo, Fauda. Ye barodo, Yobo Faude. We barodo Faude. We barodo Faudamba. Kondre we barodo Yobo Faude. We barodo, Faude. We barodo, Fauda. Onde we barodo, Yobo Faude. We barodo Faude. We barodo Fauda. Kondre we barodo Yobo Faude. Trove watrana gorombe de maisa, trove watrana gorombe de maisa, mama no mandiwe, goro no mandiwe jiwiwanu. Trove watrana korombe di maisa. Trove watrana korombe di maisa. Mama no mandiwe. Panyao de Carmio, Binomaco, Gengeloyo, Binomaco, Mami nene servisa bita ki fama libita, Midondro tuego, Binomaco. Año de cambio, no maco, llegue el hoyo, no maco, mami nenes revisabita ki fama libita, donde dueño. Sabe du d'appeler, sabe du nani na camera un cadoro. Sabe du d'appeler, sabe du nani na camera un cadoro. Yeah yeah, vaya sabe du d'appeler, sabe du nani na camera un cadoro. Pichu unsrafo, don't make you uncomfo. Aye, Zadidadoro. Aye, Zadidadoro. Aye. Chema, pichu unsrafo, don't make you uncomfo. Aye, Zadidadoro. Aye, Zadidadoro. Odi mensen, goeiedag, goeiemorgen, goeiemiddag. Me baro di me tako di na neva ta obia garo konvo kabra prove. Mi piki fu grong, mi piki fu busi, mi piki fu liba, mi piki fu loktu, mi piki fu sabana. E baro di gini wan bigis masa dalontu, e me baro di jina bigis masa dalontu. San charuko ati a program a konvo na wisa ni tide tap asonde. Bagana di de asonde, mate asonde, netipo de. Me baro wan bigi oditide. Vandaag is 21 april 2024, zondag. Mina na kinufiat, mina obiah ma kinufiat. Me baro di nga lespeki nga saka fasi mesa. Mascherm is een beetje flikkerend. Mina samsa, kada faya ma erg wel. Mensen, me baro aan bigi odi. Me baro allemaal pena sana kodro, bigi odi na perf na para koroni ni keri sana maka boven Suriname boven Brokopondo. Luang gudape ala de precies dat sana me bar odi. Vanaf para temiti atrasei fu Sranang. Me baris maar peta pura ya van weg. Even om zeker la toepassie, rangu passie, la toepassie. Pomboito passie. En des maar pas Sunny Point. Dape me bari wan bigi odi en abra broodje. Alles maar me bari wan bigi odi en groot binnenstad groet ik iedereen van hier. Me baro allemaal wan bigi odi. En me baro dape na infrastructuur na dape wan bigi odi. Celine, Veroniki, odi. Celine, ik denk ik zijn wansan komen met normaal. Mino go net apu ete wegens een beetje drukte of wat. Maar mino go luko apisitori dat ete. Maar me baru ja zo een bigi odi. En dan groet ik allemaal mensen daar zo in Nederland. Dappen na Zwolle,
Hilversum, Lelystad, Amsterdam, Rotterdam, Groningen, Wageningen, Utrecht, ng Arnhem, ng Amelo, ng allerlei presa met elkaar met Barbara Pabigi Odi. En ik groet iedereen op zo in België, dat Patrick, Kathleen, Orlando, Rinaldo, alles belangrijk met elkaar met Barbara Pabigi Odi. Ik groet iedereen dat ze vragen, kijk, Odi dat mail sang de piki, ang bayo, Odi les piki grind ang sa kapasi. Mensen, dat is de pro, apu bara, wisani, kine wotak abra, atangi, sa kovo ay aksunu. Babala sisa, sabi mo tayo gutide, True. Tite baro di tu respecti gradi. Tite taka asive shiveri chizo. True. Ma bero kwas do sa eka. Ma ela ko mensen. Is after na sweetie to fully bit of. Fa grotapo. Anga libi midri libisma. As we did so something ya bisos masa wa miki atibrom. So something ya libisma. Sa nog gun je de mij takken naar Nederlands. Ze gunnen me niet. Dit jaar ons dat tapo. Maar mensen, als je ziet, nou een sansa de ilibisma, dat inoma pure strefi. Maar sani sa you kado, you must lobby you strefi. Isabi toch? You must bribi in you strefi. You must brasa you strefi. You must tak altijd taki mina wanga uma wanga manu en mi e bribi tapu na tata. En me bribi tapu de kovo fu mi bikasi mina kovo na mi. Omdat zij de brasisa, te you no aba pisi dat in you top. Anatrobi sa je do, anatrobi pa je waka, anatrobi pa je sa je shi. Asande altijd taki de bigisani sa you must hori altijd. En inom trowe en inom mekisma kolou you ede taki ya. Kovo lek van de tak. De me karen. De ma gwen karen winti. Toch? Maar no winti na convo. Dat na afkodre sani, dat na disi sani, na din sani. Mensen. Alale sani sa dat tapa grond tapo. En alale sani dat dena you. Da fire car use life work afkodre, fire car use life one thing. Fire din use life fa. Want if je nyang en je teka groen wiri en je teka water sana na tata meki, sa pot tap grond tapo, je wasang Sang verkeerd. Zo'n weer je teke nyang. Sang verkeerd. Maar libisma altijd wam bekitra libisma mandi iverstang of mek de denki dat die deel zijn karening moro beter dan de trawasa elong ei hoorde konfo ei hoorde schrevi ei bribita pure schrevi en asan dat die nou een fundamental met taki wa sanisa wa manipulatie wa bigi manipulatie sang sonsma sabi a true fa grotapu en fa libisma de. Wa mota igo sabrala ansisa. Isi de samasa a boom bigi boni a papira. De manat ne bribi tapu a kerk. Te isi de mai gwa kerk na gewoon a fesi na mekisma denki. Manema desmanati ne bribi tap a Bible. Srevi. Omdat desma sabi sande. Desma sabi mananga uma sabi. Ibas dan ibluku den. E dala so de gwa kerki. Of so de gwa kerki. Luku de nego. Da yusa bwa poti kwa chini saka. Toch? De lonchara kwa chi minister anga priester anga sumari chare go. E plas you take akwati Bible de you anga de piki for you. Awa voorbeeld meji. Mine kos desma mam ik zeg het. Taki wie like bisma opu ai. Luku sa fini saipsa. Fini. Alas beta kum ugo analysere, ugo checke, ugo luku. Dawo shislevi taki ei. E mina luku mislevi, e mina brimi za like de politician toch. Nou de manati. De ma bla. De me kari tire, de me jinyawa de no de ma bangay. Tele ma de na kantoro pe de ma musde, de ma bangay. Ino ma gona takama, le fosi. Nee. Je moet met afspraak en even moshi aan mij even manoshi aan mijn dan je brak seri to Brazisa. If you ne bribi tapu you slefi. If you ne do say musu do, tapagro tapu disi. En denk je archina des maar o dusas bij taki. Dat je lassi.
Je kon lau situatie maar e hodes refi hek na de sandisito. A manipulatie. Maar belasting sa me wan tegen taki. Wie sang e horum en bribi tapu na tata en tapu srefi. Un tang horu srefi bikasi dati na pasi sana na tata pojunu. A dati na tata ji yu de convo ayoka. Family go teki chakon de ankla na yu. I horen i brasa den. I was da brasisa. Omdat zij de brasisa. Agron tapo e luku sweetie mooi alastani. Maar de libis mata pa agron tapo e beti. De mata agron tapo e beti. Ana agron tapo e beti. Ade libis ma e beti. Ade libis ma. Wat libis ma mensen. Tere kai tapu e takiso. So sweet taki mo pa idemo fo. Matadoro. To. Te yu jide basa de wani. Of yep de isa sa de kona yu. Ko slime na yu. Kare nooit morishi den. Of kare bellen de no wanshi de na ting. Omdat na so libisma de. Libisma de ima so na so de no man chenchi. Iwas tamarasisa. En daarom brasisa. You must hold altijd, you must de altijd one stap afesi. Tap alasani. Omdat zijde. Anana tatam. De cover voor you. Altijd de danga you eenmaal 24 keer. Altijd. Zo te de ka gwa baka even omdat zij de ka de wa mandi kom. Maar de negwe. Sanda you negwe no moro toch. If you go take your trasam baka. En daarom brasisa, te je nyang te je dringi toch. Nou a prisiri. Na je nyang je dringi juor abuba disi. Op stand dat abuba ne brongwe. Want abuba aba anya nanga dringi fanodo. Malamo go op tap asasa mo taktide. A ayanyang atangi sa zong konfo e aksi uno. Omdat die zo'n tewe taki, zo'n tewe shisolisi taki umuji of konte zo'n te koinu ede of was mere kon dan akonvo echar asmeriji echara switi echala alobi alasane chakojiyo. Toch? Asansa konvo e aksi wie libisma wie konvo wie yoka. Iwas tang. Ano wang taki na din ye din asarati. Want te ye nyang te ye dringi ye yang ya buba. Ano so? Eba ko wata ko borti de brena bona met ket gimi. Anga foru eksi of sanso. Sumo yame ino teke go pota teka heri patunya got pota iwa uku of sanso. Neito. Yo nyang anga yu picking anga yu man of sumada lontu. Iwas tang, oh gun you bere, oh krak to you. Iwas tang, dat one takito. If a convo, eko aksi taki, bonso wan bobre na bojima furu, beti anga disi. If deke altijd taki, na mi bere ogo. Iwas tang, awa busani, ano wan takrusani. If a convo taki, hey, drink one soft. Hey, awa busani. Drink one champagne. Awa busa bikasi. Je prisiri te do dat bikasi. Je doe sani sang. You wani en zonte en zo I kon to tak akon voor actie voor do dat. Dat wat taki. Walasi no dena you nooit. You nooit elasi. Iwas dan. En atang is a bigis my actie. To. Na u moest altijd prakse asani toch. Tewe do. Toch? Teme tak do. Tewe roko. Uveno roko we roko. Moneko kan bai disu kanyan disu kadu. Alasani. Dat is met ego altijd. Altijd sabi. Sani nego en nepa sa sumar. Altijd you abi wan bijkracht. Ik was daar maar dat wan bijkracht die altijd aanwezig. Zo'n te you ka shah bijkracht. Zo'n te you ka hering. Iwas tang. So tika shaskadu. Maar wie leki libisama
Toch? Sonte, unia potu edetaki, sa mishi dape, of san dape, of miere so, we libeta, losa, brana sisa, lobby skoifi sari, en meki sari de, like, noti. Masami wate uta brana, anga sisa, atija. Atorisi, na wa moitori, dat side, soms ma ai prakseri, taki, tewe yere en tewe shi en tewe smeri moro furu tewa kovo wanyanyang toch ai chawan smeri consolesi yesmera pepere watra yesmera kasiri yesmera braina bona yesmeren a tonton bravo iwastang ye denki abra a moksalisi ala so sa yesmera a praseri e kona in you ede Teresa dat ik kon naar je editor. Ano zomaar. Ano zomaar je opbouw mate. Jongen, maar beruam mok sa lazy. Dis ook goine dat ook goine. Omo me kwam tonto bravo, omo me kwam mooi sweet camberbier. Ano zomaar. Omi los swam biri o wat. Ano om de ook o wala biri mi los to. Ano zomaar. Om dat zijn dem bigi sama. Toch? Sade imluk au acha sadis busa motaki brasisa. Usabi taki kovo na wasani sa sonte ana alas makashi. En a vast van je ano sa konfode. Nooit. Hier staan. Want if I'm sorry in true fasi sonte kan de ilong. Of ik hoop dat ik kies in een massiviteit, maar in elk geval. En hoe sabi dat je akovo na you na kova kos doen, akovo de na you hanka na you kaba in you. Toch? Sa akovo actie you voet toch? Asan dat die I want test. Ano wan sani sang. Akovo onyang dizi dat yo shakovo okoyang. No. Yo yang, ma iyu akovo enyang. Ma ano taki in het utaki soms mij prakseri. Na lekte we poti dringi de konvo na tapadoti, hè? U denka konvo kon dringi? Akovo ne kon dringi. Abradi sa no bede mo sa bede ano na opomi I want day. Atak you know. Abradi sina Kenneth rido wag agwa sa banakaba. Ataki konvoy ko smeri. Atak moro fu na smeri. Mala true ataki. True. De konvoy ko smeri. Na smeri dati wani. Na lekte de chala a smeri ko jiu. Aso te nyang, te dringi, te troe potici tapadoti, na smede ko smeri. Usabi na akabra tafra. Sonte smeitaki ya, sonte sa mupota patafra. Aka? Iwas tang, na marki de meki. Maar je werkt kijk de nenyang. Iwas dan. Smeri. Daarom sonte. Tegen potwa tangi toch? Anders dat sonte. Alla tegen potwa tangi. De sansa pot ina goro. Toch? Of ina manchi. Teidape yuleka asi, yuleka wang. Sa muspota tangi de cover voor you toch? Je moet zo altijd nyang, dringi, smoko, alasansa ipodape, opode. Omdat hij na pisi dati a convo abifanodo. Want dat convo de aanwezig dape, if na ingi, if na puku, if na komanti. En nala de busiko konta pe because chawan busi tangigo. Because
Sonten. Ano ala lisi. Sonten da solisi ya poti wan busi tangi. Toch? Te pot busi tangi. Muro furu imus pot di ala konfo fa busi. I verstaan? Taki import ala sang de konfo fa busi. E dringi en yang exmoko. I verstaan? Wis ajiwa apuku of a komanti. Je doet pot desarati. Da apuku of a komanti of suma. Sot konfo. E kon do samus do. Da kade trawa konsa da lontu. Mek de kos dontu. I verstaan brasisa. Maar sami watak ja brasisa to. Ina he pisisani. Te konfo. E kon. E chawa smoko smeriko jiyo. Toch? Da altijd im luku. O langa smeride. En omelesi. Je smera sanati. Asmoko smeri. Want sami wante guno. Te akovo. E du apisi sanati. Sonte. Awatore tegi you. Ma moro furu. E aksi you. Go smoko wan sigara. Kom smere. I verstaan? Kos don. Go smoko wan sigara. Nangami. I verstaan? Want sabi te akovo. Toch? Aksi you a sigara. Kala sigara e kos. Mino sabi na srana kondre. Mino sabi na sani. A kos ka beju a voorbeeld. One sigara. Ka de one VV. As a day of what? Toch? Een voorbeeld ja. Want mi saba moro dere. Mira moro dere. A VV as a day say yo jifu smoka sani. Toch? Fu buy a sigara. En yo smoken toch? In op share noti. Wisa sigara be kost 20 euro. In buying. Of 100 euro in buying. Om dat zijde. Ala de day. Ala de jari. Ala de moon. Kotak ala de minute. Ala de day. Ala de day. En ala de neti. Zij pesa. Da kovo da you. Hol wakti you. Feti you. Krim pasi you. Tak tego waka. Ala say wakabu. Eva kovo e actie. One sigara voor 100 euro. En kade omen 20 nete omen neti i mek kade 500 euro. Da kovo actie 20 anonoti. En dido a pisitori dati. Nou belangrijk stadi voor upot au ede. Nooit greedy. Nooit taki adiri. So teman mi se tak sorry sa yo. Want ino kuno es debi gwa wenki to brasi sa to. E po e tapisitori. Dat de mensen amsoy min sap o me ponta bede. For $60. Mi no buy. Mi ba money. Maar mi no buy om dat side. Desma e overdrive aan de prijzen. A prijs drop baka, maar ook niet a prijs drop. Maar buy, maar mi ne buy het. Want mi ba amsoy, mi ja amsoy op is ba. A prijs drop. Omdat die asan diri. Maar even a convo. Dit is aan de los toe, so mi go na wenkri, mi sheng. Maar if a convo, if de convo bete mi buy a sopropo of buy a amsoy, mi bo buy. Omdat zij a $60 na noti. Na noti omdat die sa de convo e Jimmy, a sweetie, a lobby, a krakti, a kosontu. Sa de dusa ina sa mi sonte no machi, a bigi. I verstaan. Te ook over actie taki. Meki wan tafra Jimmy toch? Kala ka tafra o kosti wan $2, $2, $2 SRD. Zij de actie adati, asanati, omdat die omen ten, omen de, omen neti pesa, kade duzun neti, na convo, wan prisiri. Wan prisiri, of de convo wan prisiri na you. A dido sonten,
Kade baka omenteng do kote taki ko mi kwanta frera ko nyang ay ko sonte ini ede gewoon ko mi do dati omdat zij de bransisa na wasani sang yumusutu e yumusu hori fudu wan luku no bransisa kom ju wasani so funu to de European taki ala yari tapi fiade ye bol suiti ye ya de sonten on tu funu no ma dwe man moro furu we dwen iwestan so wa funu e dansi kade 3 jaar so de dansi baga 4 jaar so de dansi do ala sani jiden srefi maar dat denk sa ko voor content dat in dans die wan pre of a prisiri e ko een probleem e ko een probleem solisi ano musu de wan probleem want te ako ko aksi ono te tak tamara of tratamara o te im ji wan pre ono ji yari ono ji dei ono ji noti mo aksi feng dat something you must bigi rokoning en bigi te ire tak lukuno u aksi miso mina trobi ma usabi na te dat alasan diri ma te tak lukum ma bi sirka fanodo ma bi moni fanodo fudu ala sanisi u chak wa chikolo kokon en de konvo sabi alasani in you libi say pesa alasani de sabi maar nom denk je gewoon verwacht dat ayakovo o do dat im aksi en te je veni in potena wanse inom go le no asma inom go pura monita que lem disi yo lenda te yo la latino want dat is probleem je verstaan en ano wasani sang you must do ala yari ala siximo te je shisma e dansi ala yari toch de musabi taki desma abi ano ko sana tata senji den de abisani san family chako en a bigis manate accident fu dat ala yari of something des levi go teki dat de mus do dati da ala yari of ala tu yari ye shide yi pray because they have because if the one side if the one abisa de pas for the libi of the one who pas for the libi dat de mus do a dido something te shisma e fado de sabita ki de no andu moro na asani sa de do dat de la sako fe do e tek ala samba kasajide en so leisi aka met de kalau akot met de do ala soort nonsense maar in elk geval na pisi dat pi atangi de tangi sawan konvo e waka kon en something a konvo ka meki waka go iwan wenkri e solita ki of iwan presi of sang e soluku ale sandisi imus mekimi in bora grit bana so in bias disi in baiso of the beide make go and buy the sunny mala something you know sabi sa de konvo e sorio and dape e kono to brasisam that you leki den asi de piking to you altijd musus don takana isrevi tak wakti sei de mi dor na pena wenkri mi aifano zap disi dati ena agribara supi kwam ede mami no be praksena basanati en daarom brasisa sa motakti dem tak umsap ala ting dat you bent verdeeld in 2. You abi kovo, you abi yoka. En ala den tu, toch? Wan sani. Sonta yoka wan disi, sonta kovo wan disi. Da inom lip a kovo na wan de belangrijk, a yoka belangrijk tu, maar kovo na wan top belangrijk. Pisi in you libi. In you bere, in you oso.
Dat ino kan throwing. Tak no, mino firi. En voor tak, nou mino sasa diri of no, mino wani. No. En furu eko inu ede taki. Mine smoko. Mine drimbiri. Mine lo basarati. Mine lo miamasarati. Okro, no la no. I love you. Imate praxe I love you. Ajib de convo. Te you lost me go buy one bami. You go nya bami. You go nya telo, you go buy telo. Of you go make telo. Of you go ala so sa you do. Maar te a convo kono e kontak. Hey, Jimso. En zo te de convo begi wan. Te de convo actualize, de convo actie toelazy, drie lazy. De chari go da pepe de mij se de sari. Maar ta convo giyu. E ta pasi giyu. Je feel sweet, je feel bu ala sa je guaro kope. I manager, i supervisor, ik kan tak sweet abra you say do aroko say do ala sa bababa. Maar willen we smart op, o dena wan fasi nang o srefi. We so dat usabi we feta o srefi. We feta o srefi. Wat juda wa say, je bla bla me movo. Ne convo de la de se straf straf et takan you. Maar you know yere. Ako wo tay tay lukuna. Kire neti so wan yuru. Meki wo watra jibi potis don dape. Dem konso antena watra. Yogo bigi aksi sani. Fa. Disi. Dati. Seide. Everybody so mondo te ye gare obiasama. Aksi so dabe boom. Maar teko tap use revi dan ala sot sani ala sot sa ye aksi ala ine do aksi revi. Wat je tak mino kisa piki mino kisa firi fudati. Ma firi kom. Ako watak hey. A weekend disi imborwani gronya jimi. On gronya. Trai de mi nyame ba mami ne nyame moro. Mi nyame ba trai de. Sereve kax mi baka. Ine sap seide. A convo of de convo. E waka ko action santi. Because anya say nya verlede. Ine be nyame giden. Ime be nyame gisrefi. Maar nou te yo meka nya sa de aksi you to. Dat de waka kom. Dat de kos dolan ayu. Dat de kon do sa de musudu. Wat kadanya sta je make die attendati. Awa sreka de sreka you. E sreka you. Voor een tori sa waka michu. Maar je ne denk zo. Ja mi nyame ba man. No. Sa okir you fu duen baka. Sa okosh you fu duen baka. Sa otek you fu duen baka. So think. En ik denk, ik ga naar in Justin. Ik ga poten naar doen. Niet toch? En dat na een probleem voor nu toch? Ja, mi was ba SD. Maar was die baka brada. Maar mi was SD ba asem. Sani ma. No, it was SD baka. SD no. Dat zei het op brada. Denk je was sani. Zo te tewe du sani. Toch? De convo de aanwezig. De convo no anotak di no de, maar asan no be plena en no be poti, no be pot asani dat we do so wansani. Want te a convo actie wansani fudu to. Na convo to, de convo competition. De waka passi. De gota passi. En do a losani. Want sonte na pisi nyang, na smeri, van nyang, na de dringi. Ino sap sa konfe do ngade. Want, braranga sisa. Sabi taki a assisi fu wan sigara. Want te a konfe te la moko wan sigara, sonte anas moko as a konvo wan kosmeri.
Asmoko aba assisi van odu. Fu duan sani. Want dat assisi sa we shida peto. Sonte we shina gewoon assisi, no? Ano gewoon assisi dape. Ta sigara ba. A blaka fa sigara. Toch? Isa furu sani san. Den konvo. Kan duang apisi dati. En dido to braas no. Nooit al boom voor actie tumsi. Im actie sani. Maar no actie tumsi. Omdat zij de konvo nooit otegi sang de dunanga sanisi. Ina roko say roko. Ina sang say do. Akowo te dak teka asisi. Poten so. Du so angen. Teke po tapasoro. Kom te ilik sa ataimi. Tite taimi no. Teke po tapasoro disi. Da itayeng. Of ko po te tapasoro. Te po te tapasoro to. You know sabi. San taki ay taki inapisiten dati. Sa ay pasa inaduro dati. Sa ay pasa nga yufutu of asma futu sa serka. Sa dresi. You know sabi? Uno sabi? En dido. Ontrapisismo ko. Te yeres metak descrivi obia buku. Dem acties sa descrivi. Omdat obia roko en obia du dresi dusani. Deno ino machine. Deno te ito. Iwestamrara. At dido te shisme make sani de take de make this de make that this food. So take chagay also de gibatra take cha. You know sabi sa asma make da pegiyo. You know sabi. You know sab if na wan tru obia serifiko of na wan sani sa asma abi ego teki e potap abatra wan. Te wan asma di wan sani. Na wan san apotap abatra diara. Of tap wan ini wan sani. Atak teki. Ma sonte na noti. Wan moro furu na rossoy. Ivestan? Na rossoy. Ma if de truang de buati wan de takurati wan kompetiso. Want de wan sa yis masa sonte te yis matak me jiwan sani atakurati. Atakurati de bisma. Ivestan? Want if de jiwan sma sani de te sani. En sa aka en ini wan sa wan sma te asanis ka duso. Ika sabi. Awan san ye erf. De erf wan yorka of wan bakro. Je verstaan? Maar koliba pori dat we precies dat mee want chako juno. Maar den tangi, toch? Belangrijk is. Na wasani sang refam taki baka ometeng dat de wakako. So te wan watra fuwasi. Maar moro furu anya pisi to belangrijk toch? Anga dringi. Nanga smoko. Na sweetie sani en prisir sani. Omdat die te akovo et te je actie voor dus me kwa nyajeng dat sonte akovo e wakananga alade motive sonte so ten tak hey wan prisile de na lek TV ari to de apwa dansi to of gewoon een feestje toch de kari alas ma konto sei wan kari konto Alexo de konvo Davide mati de mati sa de waka. Dat de kari tak kogo so na presi. Was moko. Wanya onya. Kogo geniet. En wat dansi. Kogo dansi. Dat zo je zie de wakako. En da sabia sa ni so brasi to. Te si smato e je preto. En da los me o kontu to. Sonten na inaduru taki. Ina duru taki da desma e wakak anga de konvo. A dido sonten. Yesha ondrotenti spang. Konvo barta pusma ede. Maar sonten na kleine mannetje zo. En klare vrouwtjes zo. Je verstaan. Want de
Want deze steeds spang alle de kleine. Isa imsap tori taki. Ai wo gorape. Want sanot de wo geniet. Wo go drie soppie. Wo go nyang. Wo go smoko. Vrij gratis. Hippie. Hoe kom? Die zet tegen dat. En als Samson naar dit toe. Te juan. Te kota kontak. Juan chinto. Of a convo actie taki. Bij walinga Jimmy. Something. We placer na fu. Awat akon. Te kota konvo taki. Bij wan black and stoling Jimmy. On silver. Maar een poteta patafra in Spanje. Yo, poteta pata zomaar. No me no buying. Ja, dit taki no buying. Want eva konvo te yung buying. Achino, eva konvo te in buying. Di en. Dat wat taki. In wele because you na en na you. Maar eva konvo te buying de poteta patafra. Nee toch. Wasano de boom. Wasano de boom srevi. Seremo baya poteta patafra. Fusang. Zo doen. Je verstaan? En die de salati omluku toe. Omdat zij zo'n convo consorisani. Maar no alasani sa convo sorry. You do. A convo le fami tak ta convo make do wasan. True. O tegi moro dan walisi. Moro le kwalisi o tegi. En te she of go. Was something. Te a convo wan wasani so top. True. Da convo so leisi. O cha kande den convo. Da kanda opete to. O check chari gwefree. To. Da chari go an pranasa. Cha president. Shisma. De sorry tani. Da kari shisma. Dona mindri. Don. Lontu an tafra. Da sonte de sisrevis dona tafra e de na tafra tu. Da conve sorry de nyanta pa tafra. Dat nou fasi sang de convoca soryu fa en taki duso Jimmy. Do a pisitori Jimmy. Make abi so ansani. En sonte de conve te daki te du so ansani. Imusu verso, imus donso. En ik kan me weer zo. Je verstaan. Maar usabi in dat teno. Ja, bisma. Sang. Gitabra. Doe alles aan. Maar zo'n en ego. Atafra mislukt. Wetaki. Omdat zij de zo'n te Brazil. Libisma. Want doet tumsi convo. Tumsi. Eva como te lukuno. Imeka tonto bravo. Maar je no pot ayung ine. Je no pot korofrok ine. Je no pot soort visi ine. O soort meti. Ina nya. Je pot soso. Forumeti ine. Ati no, soso forumeti. Maar no. Ik wil kies wantra plaats sak no. Mo pot alles san inen. Watches, disi dati, alles ane. En a tavra, i meki aso visi, zonder tomati. Je go meka an tomati. Dape, a he tavra vitu yo. No bumoro. Ano bumoro. Om dat zijde, de convo. En daarom te je duwan me kwanto of je duwan tabrato. Je altijd musu piki de convo na fesi o te je doen. En in volg Yusrevi. Ino me kisma kote daki. Ja, ik heb pot disi dati na nya da. No. Of je kop kenchi asani. No, inom doen. Want anatrobi op bigi you doing. Anatrobi op sa you do.
Ongeluk, onslag, nooit. Omisluk. Anatomi omes mayabi. Omes ma kos nap na angayu. Ome pokuye play. Anatrobi. Misluk. En daarom, een mooi vastaan is het toch. Voor de convo. Tede kon is sorry precies sang de wani. En dan nog een beetje sani. Want omdat hij was aan Brazil, convo na gewoon eenvoudig. En maar convo dat go was, a convo nog go taki im go bij alla sani, in do alla sani, van wat dan zijn wasi. Ako wote takil kute yo wasi. We wan shap bruku. We wan so bosroko takia watraka gwa moy na chinfi. Tatu kan smeri. Chinzo on 2 minuten. Maar sabi soms ma ek go overboard kay do dise ala so sani. Amora chinsan sa you can do. Amora chinsan you can do. En do na fasi. Ako volobe. Ako volobe falak. De kote kek geval, de teke dat bam. Ay grand tangi. Aba kovo, chawan speech wasika, de gore smoko, 1, 2, 3, de pote. Akovo briti ba. Wat zei akovo briti to? Omdat you arching. Anadri ana fosa it go do. Na archi say you archi, they go do. En nati, e meki taki, na konvo, e brasa yu moro tranga. A konvo, e shitaki, ye bribi tapu yu srevi. Maar you na konvo na yu. Another side is zo'n test de konvo e tegi yu futu. Nou een test. Na test de konvo e test you. Want if you want the one na yu srevi, toch? 100%. Dat one taki, you musu volg de opdrachten. Na lekteo tak ik tamara mate opo mo me kwampo. Ti opo tamara mate me kapo to. A ine se fa fa ino kati evi konsiki. Maar if you don't siki opo tamara mate me kapo. En dati na de sani want te akovo kote tak hey. Me kapo Jimmy. Ova kovo kote me kapo Jimmy. Want we kisa ino doing. Akovo kombaka. E sori wan pong. En e sori sandi na pong. You sabi tak hey, mi go me kapo yara. En a los tu den you mo bota kovo patalos tinimo. Kovo ne play. Do patalos tinimo fo. Na leka kovo tak hey. Go buy one hamburger beer of make one hamburger beer Jimmy. Want dalane sa is not tangi. Na luku sa kovo ay luku sa ye do au fayo waka apisitori dati. Want sote na de kovo ay busru to ay sreka yu an fasi. Taki want ano ala sreka na wang. Ano ala yang na wang. Ano ala dringi na wang. Ano ala smoko na wang. Want ini wan sani sa kovo ay tegi abi wan sabi ine. Wan tori de bakaning. Ma kovo no kontegi a tori dati. Sonte akan sori wan chimpisi. Ma moro furu a bigi pisi ono sorio. Want a bigi pisi you no mak sabi. Ano bunji ai. Ano bunji ai. Inostam. En daarom to Brazisa. Asani de ano ala nyang bumvinyang. Ano ala taki bumtaki. Inostam. Sabi asan dat ti true. Wanti. Sonte we prakseri. Ma. Fa etori this is do nanga de convo. Nanga atangi. Fa de va. Say de one so one sani. De actie say de yen tu say de drinito. Wan san de to.
Pasani de, evidenya yo dede. Ano yo dede, abubo o stop. Na leki yere wa wagi. Itakine bai khaslim potina wagi. Samsa, ina mara wagi. Of yere wagi mai de fura a oli ina machine. Sakagwe en ine pot mor. Samsa, a machine no brokoto. Ma konvo na banyang fu libi. A konvo na badringi e acte waarheid. Fu dringi, fu horing, fu abi prisiri. No? Se schreef je. Omdat Bransisa, aye san is toch Bransisa. Zo'n ding. En fu we go, luku san tumsi dipi toch? We go luku san tumsi die make hem moeilijk, toch? Dan, ano taki. Umusu sabi of uwan sabi. Abra den tang, we takti de tangi tori. Nun tak no matras tangi tori. Luku Bransisa. Wala mala wan tangi, wala mala wan cadeautjes toch? Toch? We precies, zo lezen we bij uw eigen cadeautjes. We precies toe bij u. Teda pakket koop. De postkantoor maar charenko of suma charenko weer. Love, hey, op een mooie sanikom. Hij moet ook een tramo bij een mooie su. Mo bij een mooie onderbroek. Mo bij een mooie empi. Mo bij een mooie japo. Weer ook een tranga. Hoe je het toch? Hoe je het toch? A convo e gio. Iwan yari kare wali is of to lazy. Maar juda alamu of ala wiki bestel wansani. Je bij, gisrevi. Dan atangisa conve aksi na noti. So ta conve ta kyo berwa aksi gimi. Como aksi? Combien? On look at the low sani tola, the low sani. De convoque et teshu. Low sani. Oh my god, me kwa stroop. Hoe zo'n stroop dan kijk idee go me kwa stroop. Hoe moet je die stroop? Je meki. Je dringi. Of waar ik wat schade. Na test, ik kom bij test jullie kopa. En dat na a pisi, dat na a sweetie van sani is die toch? Dat je ano moeilijk sani. Nou was aan Yusrevi o dringi. Dat zijn we ke moeilijk voor godu. Zei je, omdat luku no bransi is toch? Alleen kwam taki toch? Atude ayoka nanga de convo. Sloisi ayoka praxis so. En zo ten de convo e praxis so. En moreover, jou lukbung nanga Yusrevi. Because ya tu vasi. Wanneer de katak emi wa ya pon yo. Tamari wiki na mi no na pon. Mo meka pon ten fiari. Ich vai dratori to. Ich va tori draito. Ich va yor kafi draiano to. Mara fos today ikis ase ambos ko baka ime ko pon. Say you do know. Say you do know. Je wacht die TV op je go make snel. En dat de chin sani san convo e chakon you en convo eko actie. Tangi. Omdat zij de dit is nou een peaceful ding. Zij de musu voor co-actie. De musu. Zij de musu omdat zij de nou een peaceful ding. Nou een peaceful de wan sabi fire kai denki. Fade asi e waka. Sade asi odu. Fa asi de ojompo. Ati brada sisa. Adat nasani. Wan sote unuto. We shisani to. En yere sani. Masa aisa to ina truto. Brada sisa. Tesa ne kwisu nu tumsi. We libe alasani.
Maar tasan bigi quiz we long. Woep. Onderstoppen hoeveel. Fado blop. Op bakken we long. Bla bla bla. Maar o moestu do dat. Uno moestu do dat. So tes mij vergiti kade om een jaar ride vergiti taki. Hey. Mi be shi so ansani. Of mi be yere so ansani. Want zo'n ting. Kouta ka ponta mi no sap se mek taka pompa sa mi me ko ponera. Want die zo'n ting inistribi. Bei. Ye shamay na kukru. Ay raspara pongi. Aisa. Ay grita pongi yo. Keba. Ay sorry sa fa me ken keba ye. Mana toch. Juleki de asi ne dweng. Wat zei de je kruktura nga yusrevi. Of je vetanga yusrevi, dem ta kruktura en dan vet je vetanga yusrevi. Maar bransi sam sami on teiguno. Atangi sa wanko voor actie yo. Na je geniet moro voor fe. Nou, je kan niet meer voor. Wat je drinkt toch? Ik ben er voor. Maar ik kom weg niet toe. De precies gevaarlijk, omdat zij de actie go doen, de actie voor doen. De actie you want en you go doing. De mluku to te you doing. Kade olanga taki. Je vir sweetie. Je vir de wan jugu no de. Kade jugu be de wan pisi ala de jugu gwe. Gwe. Omdat zeide. You yere nakari. You waka na pasi. Sakari yere igo. Go ativakari. Iwaka go mit a sigara. Iwaka go met a sigara a sweet soapy. A malasi. A orshade. En de sanati. If you look at the sanati en chare kona wang. To. Dat je acties revita kyo. De san is na lolo sani. Na lolo sani. Maar saba san to. Na manipulatie sa libis met teisma to. En na manipulatie sa soms ma e luku sa trawa edu to. Dat is nomino to. Asa na na dinje din. Want soms ma edu sa overbodig. En na overbodigheid trawa e sheng. En dat no. Asa charoko. A charoko minoman. No. Matras masa. As mashi ay do asane. Engo overboedig engande be abwa kratafra ala sosa akatafra be long langa 3 meter lang ala sosa tapatafra bokuma be de this singing spa be de das bij de kuno tak sang nasana ta konfe ask me futu pe mo ofe na moni samodu do asana chara a charoko. I just don't this and just make danger so. No. Als man zei make alles opschudden. Kara heel tafra adribita tafra saji. Nap no one waarde. Kada kovo kom smeri wasa no mo da gwe. De rest na rossoy. Dat zomaar. Sometimes mij doen sma aisani. Sma aisani. Maar zo'n tijd toe. Akande asweri sasma abi actie voor apisitorati. De doe dat. Dat is maar moesten doen dat. Maar dape awanse no mo e comprisiri. Want atrasi ne comprisiri. No. De ne comprisiri. De luku. Want let voor sabi top. Te yu chakon of wakako. En eva dewan fasitaki
wan sei no mo. Ano brasa de trawa hori. En de trawa no brasa en hori. A wan sei no ma de. En daarom Bransi sa to. Sabi, in alla ting te we juwan tafra, of wan kovo e actie, de alla ting, you know dat, baya, you bakru, of you kromante, of you apuko, this is for you. No. Baya wala mala sa dalon tuba, uwan sa nyan, di se edrin se uko nya, uko andrin. Klaar. Wat tego kane, de meke wan soort fasitaki inside. Trouw no mako. Wan sei no mo. No. En sabi wan te unti de Bransi sa. Wan tangi, ano taki, dati, mus bigi, a mus de, eva de moro chima buvasi, a switi, en wan tangi kan de ini wan sani. Ano nooit ade wan fasi. No, nooit ade wan fasi. Ala lazy akan de travasi. A fasi fa de bigis mafiu. E waka. Na pasi sa de waka wikasta. Pasi sa de waka. Na sa de miti tap apasi. Sa de shi. Sa de yere. Sa de smeri. A so de waka ko. Taki. Tek chin palon potay anu. Tek chin Florida water potay anu. Lobis changeng. Tek pompeya. Teki chin pemba. Lobe onder futu of licking. Ala sa si natangi. Ala sa si. Of te kasa kanisa disi. De put palom. De taine baka ede. Da kugwa strati. No tangi ye bak dape. Dat zijde konvo. Zo'n tewe praxe konvo wan furu. No. Ano deso strevi. Konvo no wan furu june. Konvo mus. Deroko. Desani sa de konvo edu. Ikan sera hegron tapala libisma ine. Ano sari fu paisana na tata edu. En sa de konvo edu. Ano sari. A dido. Nuita ke pai. Yego duan pai. Yego potuan pai. Nuta ke nuit. Yego juan tangi. Awan tangi yeji. Ine pai. Want ino libisma ikan pai. This is one bakru sa ego teki sa des go teka wan op wan yoka. Dene payeng. Na wan tangi de chago. Ino man payeng na san sauduji. Adilo Bransi sa. Na pisitori dati fu tangi sa konvo e aksu mi bo chak mi be wan chakon tide juno e mi chare kon juno fu meku sabi fa pisitori dati de. Da so meta ku grand tangi tapu a day disi, a sonde bakana disi 21 en a sonde neti, a musi de mante pou de 21 april 2024, tira sonde, metaku ala mala grand tangi du kom, do na fesa TV, en metak de jire kom fu a grani, ale speki a sakafasi, tenan tata, du kon tire arche a program a komfort na wisani, en kon simis refi live, in a program a komfort na wisani. Kom yu baru na peta Facebook, ang YouTube, odi dape, wala malasan dape. Let's speak grani na nga sakafasi, mabigi talog to say. Ano yan, binamalisi dape, malisi jaso. Is Marvin CEO, multimorbiditit minamalisan neng. Harold Baumgart, odi, let's speak grani sakafasi. Pardon. Sandra Lapey, odi, Ricardo Baumgart, odi weer. En Ninka, Selina Hoogdorp, odi. Merlin Afusensi, odi, Dams Kopasi, odi. Tata Kondre. Merlin mitak balin dok. Almost de Merlin Afusensi, Cecilia Bernard, Sama, odi. En daar hebben we Mimi, Ben, Piquet, odi. Jim Lawrence, odi. Let's picky yang sakafasi. Diana Hewitt, odi. Regilio Rallin, odi. Let's picky gran yang sakafasi. Didekina asadi si. Ja. En Florentine Bernstein, odi.
En Fireman, odi odi. Henry Denham, odi odi. Tangi. Robbie Morgenster, odi brother. Me no forget to respect grand saka me bel you. Tamara mi abi metak alaude Tamara munde. Tamara mi abno afspraken dat kan ik mi kan bel voor met Tamara. Mijn zelfs voor plein Jim Tamara voor doen. Maar mijn abno op een afspraken. Hopelijk niet. Mi luka kala ik heb geen afspraken voor me. Tamara mi kan me gewoon loopbel. Mijn zelfs wel maar mobile. Ja. We takken ons maar toe over een assembly voor Robbie. En Wataki, ja? Revelinho, Gradison, odi. Pardon. Hey, kom dit je wat is wat mensen. Verder is geen Oshada. Orlando Steinbach, odi dappen naar België. En Orlando Fries, odi. Respectie Granny. Cheryl Hill, odi. Dankjewel. Mildred Meinas, odi, respectie naar zijn afasi. Willy. Is Willy Duiser, odi, en mi aken boom. You know, one sweetie comparsie. Dankjewel. Hetzelfde ja, Natasha. Remfrem. Center, odi. Marvin Charlotte Baka, odi. Bra, you know. And Pepper Blue Peace, thank you, odi. Is het Srivani? Kent ik misschien Sanjapé? Ja, is Srivana Kenchi emitake boom. Odi. Sana te drink ala yuru wamang echa yugo wasina busite at takina ap pipa sani en kon if was man echa yugo busigo wasito if I wasi se de shawate go le tapo enough do nothing because he ako for dwasreka ba ini adun rujiyo enough do nothing ma te you drink ala you want ala yuru wama ma eko ala lisi ko washo if I ko walisi if I posa walisi ma ala yuru chari ko wasi dat wan taki wasano de boom want ono ko ala lisi ko wasi ka de wasi walisi ta wasi walisi akaba ma son ten to asma say she to kay kong say wasi wan from de nanga sanati wan from de nanga na konvolati wanti sonte say dape akove sorry dape tu taki wan sreka musu pasa ifestam wan sreka musu pasa nanga aher goro fu you okande nanga ema e charigo wasi e vieshi e washu da I dwe en serefi ma e vishano trova tra neta puta wan taki awan taki imgwa busigo wasi ja Omi piki hier Yolanda Sydney odi Heward Rafilio odi John Health odi Letitia Goreng odi Letitia Willema odi dankjewel Sonja Boerstam odi Taki Fifosi Lilo Monto Holof van Rorak odi Johnny Joe van Swalla no Johnny no that's was Johnny na Arnhem odi Mertela Rijn odi Disha Blasi Bauta odi Zrana Uma odi na Tata Kondre dankjewel Disha Blas Bauta odi weer Elaine Bernard odi dankjewel Dulcie Hall odi Yedelei Lea of Lay Abigail Rock Arnhem odi Frans Cairo odi let's speak grana sa kafasi Tracy Dorf odi
Moitori. Daliana. Sibilo odi. Dankjewel. Melan van de Verre moeder dat en zwallen met vader odi. Respectie naar zijn kafasi. Ik kijk naar boven mensen dan weet je meer ook al krappen. Frekos lager odi. Melan van de Verre odi. Moeder dat in zwallen met vader. Sylvia. Salmo odi. Vanessa. Koning verander odi. Ja, je mag dat doen. Mensen. If you set one tafra. If you are borinya na moro swisani. Na moro bosani. Wan tele sa. Sonten. Adesso taki na aisa. Se wakana itapu. Se barai edesan dena you. Se wakana na you. Wa bore eyinya. Gide pikin feng. Wadu alama sabito. Na aisa waka fesi. De trako fe waka baka. Ala konfe waka baka. Aisa atita ya fesi. Dat is het. Ja, je mag. August Favoris odi. En Finky Agnes odi. Is het Wendbelly odi. Dankjewel, Ramiro. Achthoven odi. You know. No. You need Coco odi dapena. Amalo, if my boom, odi. Mercha is Bertje Reverend odi. Ramiro, October 5. Zo erg, weet je, ik wil zo graag mijn culturele route onderhouden, maar iedereen in huis bij mij vindt het afcodisch. Alles moet ik zo stiekem doen, kan ik niet meer, maar zo snel als mogelijk naar een andere woonplek. Zodat ik mijn leven vrij kan leiden. Jimmy Ati Akri. Brada, Luko. If tijdens maar gewoon taki na you sani je doe en je doe je schrijven. Omdat zijde. Noti taki je go take you as je doe as je doe je schrijven. Maar asana ti tak des man want do de wan poti na passion san. In do sa je moest doen. In behoud sa je abi. Wisi allemaal gwa kijken op allemaal naar een archie in waka you passi. En zodra je kan waka you passi en make spano probeer voor poti tap den passi in hem do want in een waka transma passi want if je waka transma passi dan aan de boom je was dan waka you passi ja respecti gran sakapa en in op sari je sari solisi maar in horis retak in op sari because if je sari dan je lassi na afesi voor je naar de comfort aso Brian Serio odi. Wat is het dat als ik in een bepaalde ruimte kom met mensen dan mijn onderbenen heet worden op prikkelend voelt en mij benauwd voelt. Nou, zo'n toch, type sa. Zo'n na convo voor jou, toch? Want ik waka kon, ik contacti of ik consoriu sani. Sonte a convocando een barco, maar sonte je hoort a convo. Je verstaan. Dido iemand ten je vier zo toch? Dat je moet pikken na convo, dan bar odi. Bar odi les pikken grani sa kafasi. En je actie heeft na one biggie madalon te, one biggie madalon te te me kasi ke edeso. Dat is dat pesa en je te dat ki make a sorry suma na eng. Te tak dati da opotua on praxeri in ede o te in you ede yo taki yo shi of yo denki na convo sot convo de kade o kromati wa puku wa ingi o koine ede ma em luku apisi dati pe you detu wan sonte akanda sonte wakaka wa principe inom de dape da ala te you dape a convo ai sukuf harimo po dape po me kigwe. Want ja, im luku taki na dape no ma asante sa. Dape no ma asante ko sa. Dem sabi dat inom wakara pe. Inom gora pe na depressie. En dit is Salik. Salik Liga odi. Wat betekent het als je droom dat een slang iemand bijt en die persoon gaat dood?
En dan gaat die slaan bij een andere persoon. Iemand zei dat nou aan Sanfo Abere. Ik was denk ik betwas man als mij dit het toch. In die boskopo toch. Akan de furusane. Ano kan de wansane. Ano kan takon wan faretake zei dat spantake wan Sanfo Abere de. Akan tu takon Sanfo Abere de. Maar if as neki kon betwas man as neki ne betju. Maar ik look toe, mijn actie toe, suma je ei beti, if na een familie. En zo safe a familie ei beti. Dan look toe in een familie, if is ma ei dede, bakate yusha boskopo rati. Kuta ki iedereen no, dan a boskopo kontide, da baka wan 2 weken op amunso as was ma kode na familie. Da ikataki ei, awan kier voor do, of na wan wisi. Maar solisi, unom tak ya kier voor do direct dan wan kier voor do dape. Aka de wan wisi tu. I was dan op de versector. Maar le fam takito. Lukus if kan taki temi is na familie si as nike beti of wan buitenstaander of suma en im luku tu. En mi wan sabi tu ik kan send about a drink on Jimmy. Na mi WhatsApp op na mi Facebook. Dan mi kan luka drink. Dan mi sa tei sang. Adre e beteken. Dan mi kan puru fu moro uit dan sa je script ja. Abum. Ik kan niet tegen sigaar vanwege allergieproblemen, situatie en zo verder dan. Nou. If a cover emeki smeri a sigara of a cover tegen a sigara toch? Dat theo smoko a sigara toch? If de ya komt a luko, if a deso trutu tak you wan smoko a sigara, dan me aksi meki ko smoke. Da cover ko smoke da ina abalas. Srefi. Na lekte yune ya alisi toch? Dat ik moest die want afra voor het eerst. Toch? Mi doe mi ba mine vast alisi srefi. Desabi. Srefi. Da akovo ete daki import alisi tapatafra. Maar you sabi you no mag ya alisi toch? Dan zei je toe toch? De taki bale speki gran aan sakafasi. Maar dit is ook de eerste en de laatste lesi. You doing. De actie a passie voor meki idu apisito dati. Bakalati you no mag ya alisi srefi nooit moro. Is verstaan. En wat kom baka akove actie wansani. Akove nooit ook kom baka ko actie sani. So wansani. I verstaan. So tendo actie maar do actie wan trasani. Da you sabi taki dis me pota patafra, dis na so pa kofo yan disi, dis na so. Maar lefa a sigara, im takrai mo fo tak luku an respecti an premisi me actie taki de kofo san of mi aba so wansani. U kan konte kuna sigara disi kosmoken. Klakis. Na so. Mirdal pakanderen odi. Dabur Ronaldo mi vergeti. Brazisa Ronaldo betap een big jari tap donderdag staan sta. Me versteren ja zo uit en we versteren to me Brazisa. Ina uitgade odi. Solo FF odi. Auki. Colon odi. Shaila Sadu odi let's speak. Sheila Sadu odi let's speak grana saka pasi. Nou, dan je abi excessief go do, ja? Philips odi, let's speak grani na sakafasi en groot Paramaribo. Veldwijk Georgina odi. Is het Jelisa Korstam odi. Goedenavond meneer Figino, komt het wel eens voor dat je in een relatie zit en door die relatie je voelt dat je niet vooruit kan in je leven? Tuurlijk. Akan? Waarila, luku na branche zat op. Zo'n ding, hè? Akan de. Ano altijd. Akan de taki. Een partner, een man of een vrouw. In een bere, familie bere. Wan kom voor de. Of zo'n ding. Een man schrijf je toe. Of een vrouw schrijf je toe. Waka go tek san kon of
ala tusi ka abi proberen problema nanga den slevi. So ten so ta na fude daki famiri sani de konvo viorka de ina pisitori dat e dorati. So ten akan de tutaki na de konvo van Yusrefi to. No one taki you mus de nanga madisi of de nanga umadisi. La sai pasa en moro furu teishi taki ine gafesi je go achteruit sensora imit asma je go achteruit. Akande tak asma amang of a uma abi wan problema en ini wan thing en alas masa ay waka long to angade echa okoloko. Atru akang is mogelijk. Zo is hij 100% mogelijk. Wie was dat? En zo'n ding asma schreef waka go tekst schreef toe. En de sansa ay waka en de sansa de san aksa go teki ay do zo ogri. Zo ogri in you ay cha en asmarati nomo ay teki nomo want na afasitati apoti asane sa musdeo asane eko furu eko furinya eko furu alasane eko furi go to alasane imoni alasane is 100% mogelijk 100%. Ja. Odi srana uma acties aan is. Odi fayu esabi evu na yorka of na konvo e actie. Te a yorka yusrevi to na yorka to. Yo tako samo bol tamara. Nakun tamara yetaki mo bol disi. Das dape sonte na a yorka. Of so te opotak ay min bori go te ko afla ina kasi bigi bori. Na yorka. Te a konvo srevi o chawa e cha asmeriko of plasre kiswan prakseri tak mi wa mek so asani. Mi wa mek so anyang, mi wa nya so anyang. Na so, mai alade nyang, ye nyang ko alade. Ta konfe ko do entra fasi. E meka prakseri konfu. Kon plasre is don. O kon plasre ye nyang bei, ma ina nyang ye nyang. A prakseri kontak mi wa nya so ansa mi wa mek so ansupu. Mi wa mek kwapo. Da pena konfo. Maar daarom toch, je moest nyang dringi ini wansansa ye firi fudu. Nyang dringi ini anatrobisan, nyang dringi ini wansansa ye nyang dringi. Ja? Da ina no wan dege. Is verstaan? Serio, heel odi. Meneer Bian, er komt voor die als een... Meneer is er komt voor die als een Creoolse man persoon eruit ziet en witte vlochten en gekruide touwtjes aan zijn lichaam hangt. Meneer is er een cover die als een Creoolse man persoon eruit ziet en witte gevlochten en gekruide touwtjes aan zijn lichaam draagt. Look op, mina sabi. Of dat zei mi tak mina sabi. Ini konvo ka waka kong e weri sawa weri. Kaka sorry ini wan sansa e weri. Ini wan konvo. Ini wan konvo de trapasi. You understand? En a sansa you see that pe. Something. Moro furu san konvo e do. Of son konvo e do. They test you. Te you shall konvo dat pe toch. Sa konvo be do. You understand? Sa sorry. Sa you put uiting. Sa sorry. Want sonte sotana ala sonte sana lesi de kwaka konsori disi dati. Awan sorry. Sonte awan sorry wan sani sa ye du kande. Sa no wan sa imus du. You understand? Ma konvo, nek fa konvo di swaka kon, mino kate iso na konvo dati. Na fasi fa sorry se na fasi sa idu, dape ika mek uit sang en sot konvoning. Ja? Orlando Vries, odi brada, tik yung andag, dat zo den wang andag, dat timeki den dus we moesten korsan. Zeker. En Vivia,
Banku odi. Albert Pinas odi. Sencha Garden odi. Granny respecti na sakafasi. Kwa mina skaken odi. Respecti Granny sakafasi. Mira van Genderen. Ik ben het helemaal met eens met ik dankjewel. Mira van Genderen odi. Mira van dankjewel. Chanikoya odi. Odi respecti Granny sakafasi. Ronald Banel odi. Diamante. Oh, Ach, ik kan wel eens aan hem roepen, hè? Sorry. Jaranti Uma odi. Veldwijk Johnson odi. Denzel Basel odi broer. Teyu Kotwang Luko. Jere, je hebt Wenu en Watra Ingi. Dat zeggen die mensen in Potwang Tangi. Teyu Kotwang Luko. Je hebt Wenu en Watra Ingi. Dan zeggen de mensen, je moet Potwang Tangi. No. Evidens met dat jij Watra Ingi. Jij Wenu, hè? Ano musu pupotangi gino wan konvo so langa de no actie. En eva obiata yitaki impotuan luku impotuan tangi to. Da yere no. Dem kisi imusu shi abosko pura tuto. Want te akko a obiata kangai. Na wasani na wabofestiging. Je kisi dape. Dat want taki you kies abosko pura fisika ba. And if you not kiss abosko pu, you don't go for next. You don't go put next. Well, look on. En awatra wenu to. Weso umude fo sector. Te tak abra watra wenu to. Na want de konfo to. Like a fodu to. Kon fodu to. Fodu to na kir fodu to. Sabi taki fawe fodu tangi. Kalau sabi, kau tapu ajari pe libita, sabi taki, wiswa fodu ne barai tapu, ma fode waka, ina family to, ini family abi 1, 2, 3 fodu de. Tapeta sonte, fa presa view, sonte visano view, troichi oshada, troichi pemba. Da pe je ter a fodo je gen tangi da pe kabatu. Ding oshada na tangi je da pe tu. Ma te konta pa watra wenu tu. To? Na konvo da tito. Es geen gemakkelijke konvo. Taki. Wa obia u konte je taki. Ja, watra wenu da yo. Imshen tu. O consone srefi tu. En dan tak te ay kona yu. Of a ingi tu. Ingo potentangi gen. No, zolang ano actie. Want dat kan dia no wano aan sanfio. Nee, no go do sani zomaar. Go potentangi zomaar. Ja? Jullie thuis een grand tangi brakino. Mooi zijn, dankjewel. Hiwa. Let me see. Pemide hiwa tra. Filio. Odi. Thank you. Jou je beter. Odi. Mels. Odi. Goed. Bel me tegen in de avonturen, ja? In Anituro. If you don't bel me, bel, ja? Denzel, Bissel, Odi. Maar hij is actie op een maatje van Wenu. Luko op dat dan, dat is sabi atori van Wenu. Daarom met dat, Wenu tori, dan, wat ervoor doet, dan. Volgens mij van Bari en tak abreng. Maar ze hebben er geen kaas ervan. Is dat toch? Voer dat ik de zodat nou wat er wanneer baat op de die. Mensen. Desma san sabi, san abi wat er wenu toch? De kan tegen abreng. Mino kata kabra bikas mina abeng. Mino takai barab koko. Nee, helemaal niet. Wat er wenu ne barab koko. No. Mami sa titi sa fe.
De tite, te weta kabeda na titi etaki, Ivasta, asababe. Boom, boom. En desma say batap denk, to? Morofuru, awata wenu. Na repra na sisa da aliba elonsa na aliba elonsa. Ivasta. Ade samarati kumtaki mino takiso. Bika mi takiso da ati wan taki mo wori wan tusma wan fasi. Da mo chari wan tusma wan fasi en mino wani. Ma watra wenu to brasisa. Na wan konfo sa. Ino shisomar e wakako obari. Ino shen somar. No. Taki wan preide of wan obiama de dak o kaikar watra wenu e lolo na dis. No, ano say go. Anga watra wenu ano so. Hey. Nale kafodu ano ko somar. Taken nak jen date wakai barkon. Leka da de chismai tak de kis aduma kama. Na toneel we shilape. Toneel e play dape. Ano actor. Usap toneel na isabito. Ano actor. Dalam tesmai taki. Abra watrawenu. Of igaw obiama taki. Watrawenu bare. Ma ino ma finish red ine. En des masai kis sa e bane tapu. Toch? Te yusha eerste lesie. Toch? Kan het je vrij sribi. En dit ma, mi mitisma, mi sabisma. Sa e wakana de tapo. En a tori sa de Jimmy abreng. En a sami taki, sami koti tu. Sorry, because kolibatori so. Mensen, kolibatori so, a tori fa watrawino. Sami dek ma one video about Wa video de abra watrawino. If you can go archeng, go sheng. Dan wa yere afasatori abra watrawino. Ja? Venki, Engels, Brakino, even, een vraag. Kan een Aisha Winti invloed hebben op een jongen dat hij precies als een dame doet? No, aan het erop. No. Luko, Aisha barap koko, maar ja, bij Aisha. Aisha no, ik sma na manipulatie dat beto. Niet toch? Is manipulatie. Aisha na invloed tap no wan sani. Ana wan konvo na gewoon konvo. No gewoon konvo. Ano ane change you leki manengre op leki uma. No. Ana Aisha na invloed abakade sanati. Na libisma de gewoon so. Na yoka pen de gewoon so. Je verstaan? Maar zo te kade wa Aisha. Zo te Aisha na da punen srefi. Zo te Aisha na bane ta punen srefi. Maar mij bori gewoon. Because hij abakava. Maar. Isabi. De sanati de tale. Parlement taki. Bakruna disti. Lebana disti. Je verstaan? Zijn alleen maar leugens. Smasa no sab noti de tak abra sanati. Isabi toch? Na gewoon. A denkwijze voor libisma. Manipulatie. Dat die keer enkele invloed. Ja? Fanisio wakter odi. Odi braki dom yo aksi sana te you drink wang winti. Guyake dena wang bong elukuyu da ai dry in skin. No. Odi braki no yo aksi sana te you drink wang winti guyake dena wang bong elukuyu da ai dry exchange. Nou, akande wamboskopu e chakoji you. Akande wansa e sori you. Ivestam. Akande alasani. Ma sonten. Imluku de yuru veng sa e yesha. Itakina wan drink, eh? Ode brakina wan mi wan aksi you. Not you drink. Okay, de wan drink. Imus luku pe. You be there
En fa a dei be de e fa be neti e fa be de dei. I verstaan? Want die teeshi aforu di sita, aku ya kete. Dan abi en ya be bepaalde euro sa ewaka. En dat convo ewaka bepaalde euro nanga te wan convo de aanwezig. I verstaan? En de man dat die sote na dipi sani. If au sorry wan sani. I verstaan? Na wan sani sote sa opsa. I verstaan? Maar dat moro en teo sheng in je boskopo, hè? In oshe wan leisi. If je sheng wan moro dan wan leisi, dan wan san musu pasa. I verstaan? Wan san musu pasa bakate you sheng. Wan something uit je boskopo. I verstaan? Adati. Something like a do asati our marchi. I verstaan? Citrana kante yana tulisi verstaan maar begrijp maar. Oké. Dan wansani sa musu go do of go luku in a pisitori en luku leksam takito luku sa baka de tensa isori sa ipsa ja. Wat betekent als je droomt dat je een zwarte kippenpoep trapt? Nou, if je trapt op poepen, hè, en dat is soort poep heeft naar voren of zijn, hè, kan je something, kan je wel wisi, je verstaan? Maar something akade wan krooi toe, hè? Je verstaan? Dat toe was ja de, wan wisi, wan krooi. Maar something, te you de asanati toto, dat em luko pe you trap asanati, apupo. Je verstaan? En zo juru toe. On dat zijde, akade wan faretake, akade wan waskuwen toe. Abi drisani. Wan waarschuwen, wan krooi, of wan wisi. Ja? Van ja bang. Maar ik droomde met mijn zalige broer dat hij thuis in een kist lag. En ik heb hem eruit gehaald en hij was aan het verrotten. Bigitanje, huh? Ibra de reba, ishewa de kisi, ipura de kisi. Logo aboskobo sa yo kisja, hè? Adren sa yo dren jato. A Jesse, want logo if a brade de ba ishem baka yung de kisi. Dat betekent adere baka over. Je verstaan? En aan kan. Oké? Dat ben je shi dat die adren sa yo dren a jeswan kori. A kan de tutaki. Achi boara. Wansani something awan washko for you. Je verstaan? En a kan de tutaki a dere voor you brada. En make it taki. You like libisma. You know that rosto. Fa dere fa brafi you. Wansan pesa di abra voor you dede nanga you. Je verstaan? En asanati e hoor you baka en enyam you. Ja? Abo, let's speak grani. Robbie Monster, brak, you know, evu ala konvo e waka baka aisa. Fadang, ala sama abi wan aisa. Nee? No. If sabi talk, one family, eh? In ala family abi aisa. Isabi to? Ala family abi aisa. En ala family, if sabi, wan mama, wan papa leto. Ala de pike wakak baka ma, eh? Je verstaan? Want dan mama meke. Ano deso taki alas mekis aisa. Nee. Na bere.
Want jabwa edewa. Na Aisa. Dat want taki ala de konfo e wakabaka Aisa. Tere me tak dati bikasi mi be kiswan tori. Da Aisa be wakabaka da ala de konfo be wakafesi. Bigi problem. Ab inse bigi problem. Wambos kopo sa wamanu kisi. Bigi problem. Aisa no mag wakabaka se nooit. Nooit mag wakabaka se. Am wakafesi. Dat want taki asma dati abi mama problema nanga de bigisma fu eng ine oso. Problema de na oso fen. Ina oso fen. Jugu de. Dat ta jugu dat de muspoti makanda bikasi Aisa levanta ki Aisa de mano tak dati ano ye de kweta ki ano alas me ki se dat true mana a oso a family ya brada les piki grani hotel Leibland odi zo na kondre sasa dan was mijn mond vol met spuug heb ik het bij een boom gepuugd dat niemand het zou zien toen ik het heb gepuugd, keek ik recht en voor mij stond er een tweeling kinderwagen. Sasa, sana is de boskopusa je, hij asked me on me nomans. Wat betekent als je droomt dat je een zwarte kip op poep trapt? Oké, nou mis je het specifiek je drink. Dan was mijn mond vol met spuug en ik heb bij een boom gespeeld dat niemand het zou zien. Er een tweeling kinderwagen. Oh, oké, je boskopu. Jere nou. Sasa, yang mi mustaki. Ja, mustaki omdat aboskopu jus abi wasani ine sami no kantaki. Ja, abo, let's speak grani. Belma. Stuur me, hij kan het, een miscall morgen voor me. En een test, ja. En dan stuur je droom voor me weer voor me ook, hè. Dat wordt tak tamara. Even kiezen gelegenheid, ja. Maar want tori de sa omustaki. Sorry dat mijn man behandeld zijn. Dit is door live interview. Live program. Trace, zeg daarop, Odi. Ik gaf wel geen antwoord op mijn vraag. Maar wat was je vraag, Trace? Trace, wat was je vraag? Vraag het weer, snel. Laat me zien, even mijn je vraag. Trace. Trace, kan je vraag snel terugschrijven voor me, want ik vraag, ziet er naar uit. Ik kijk er naar uit, ik zie het niet. Kan je snel voor me weer opsturen, Trace? Ja. Heb je het voor me hier gestuurd of op een WhatsApp? Wacht hier, kom ik bij me stop. Ik moet kijken waar ik voor stop ben. Even, Ricardo Bouwgaard, Odi J. Lee, kan je aan je twee boei aandoen aan de beide benen, links en rechts. Kan je twee boei. Look comfort, de product voor de comfort. Akan de boei, akan die adekap 2, 3. Ja, het kan, is mogelijk. Ja, oké, Ricardo Bouwgaard. Jij wil niet verder praten over Watra Weno, vind ik wel erg serieus. No, mi apwan, anotak binotak abra awatra Weno. Mi abi wan video abra awatra Weno. If you can, mostene konji brara, ja? Ricardo, mostena awatra Weno tori konji yo. Mostena a video konji abra awatra Weno. Anotak binotak abra awatra Weno. Maar mi me kon video opname fenka, bada mi kan sene konji dat ikan she, ja? Let's speak it. No kisi maar die bra. Kan je twee boei dragen? Zeker. Ricardo Bouwgaard, daarvoor komen we bij en toch om dingen uit te praten. Ja, zeker. Maar wat we nu toch? Mi apwan van taki, mi apwan video over. En a video uit tak abra wat we nu. Maar lek van mi taku a marchi van wat we nu toch? Saya uwan sabi.
Mino sabing. Oké, mino sabe tres refi. Isabi toch? Want en baram tapu, mino abamarchi. Maar in een uitzending, een programma, mino sab FTT. Titi potaki fa awat amarki e luko, mino sabi. En mino sab wasa de mino taki. En if titi ne somi mino kataki tu. Tres refi. Aso. Un praxeri taki ano alasani san de en san konvo abi of san konvo sabi. Ano alasani de taki. Want die zo'n ding. Ik kan taki dat smateke abra over en gebruiken in een verkeerde fasie. Of misbruik als story dat die. Die recept. German pansa odi. Ik droom dus 2 slangen gouden met muinen. Wat is dat? Van je dan de toesneken aan go to. Want if je drie aan go to, dat one taki. 1. Na Farekareng. Na Kori. Inite go to na Kori. En deze de toesneken van de sneki bede. Sa de sneki bedo. Dat da belangrijke pisi. Sa de bedo. Pene bede. Peyu bede. Ja. Thank you, Agnes. Sa want taki if you chana winti na wan pre en fa kan lose en fa comprisere. Okay, sa want taki you e chari na winti na wan pre en fa kan you en fa kan lose en fa comprisere. If you waka gaan president. If a konvo wa kompresiri in elkaar horen. A konvo bar kon o kon dansi. Na so eko dansi kon. Teisha bi ta kompresiri. A ko a dansi. A gos don a sakagwe. Na prisa ko siri. A kon bar odi. Na so. Grantanyi fu. Boontori, brada. Robbie. Sia Velter. Hoeveel obja's kan iemand op zich hebben? Obja. Lefam takito, bra. Sisa. Brada. Ala de kobo sa yu abi na obia. Ma wa obia srevi sana tata senko yu. Na wano mo. Wa obia na kap tu obia. No? Ina kap tu obia. Fa ap tu obia. Ika abu wa obia no mo sana tata senko yu. Ma isabis ma ekar mit etaki ala kovo na obia. Bikasi ala kovo abi wan sabi. Ma wa obia sana tata senko fu yepisma. Dat I do ala sani. Wano mo. Saint-Jean Derby Landveld Odi. Zie je veel, wat weet je over de opete jou? Opete? Ina opete jou. Je abi opete, je abi jou. Me up to video about a opete, anga jou, je kan ook raken. Maar a opete, na wan sa ei, ta posu true, na wan foru wa aka a posu en posu na wan foru wa aka a jou en posu na wan boom ina buzi oké en a verschil voor a jou dansi de helemaal trafasi a jou ne werweti a jou ne dansa atiki oké a jou ne luku inso oké dat im sabi, dat de verschil, want ik kan luku, de mij tak, de mij play jou, de mij weer weti, de mij luku wo in song. Ano jou de mij dansi. Minus rapsa de mij dansi. Oké? Sasha, is goed, ik zal u appen. Oké, is goed. Grand thank you. Test 1, 2, 3. Odi, Brakino. Trace zei dan welke convo zit te wassen in een boot. Dat mooi. Loco. Zo'n convo. Mino kan tegen zo'n convo er was iemand boto. Omdat zeiden. Te convo. E waka kom. E contact van wasi. E tega obia van wasi. Aka wakomatika wasi. Wa ingi. Wa dumakama. Wa bakru.
A convo o tegi fawan wasi, peawan wasi en fawan wasi. Je verstaan? In habita kuwan convo na ewa e wasi iwan boto. No? Schrijf je. Je verstaan? Aso. Brigitte, JBS, wat betekent dat als je droomt dat koeien op straat zijn waar je langs moet rijden? Dat betekent wat obstakel dit op je passie. Je verstaan? Wat obstakel dit? En PUBD die zie de kou toe. Wat obstakel dit? Want je moet sa. Maar de kou, het akadewan trasani. Maar de sorry kou. Je verstaan? Dat betekent wat obstakel dit. Tap je passie. Akaderitini also toe. Ja? Jamaya. Wat is het? Goddess Odi. Odi. Hoe heet die wat trouwens nog video? Ik weet niet meer. Ik moet gaan kijken. Dan stuur me een test. Dan ga ik kijken. Dan ga ik voor je opsturen. Ja? Abo. Respect ik graag zeggen. Jay de Ley. Odi. Ik droom dat een man mijn benen losgooide en een kis ati bron en ik ben weer een boei links aan zijn voet en rechts. Het was heel erg boos omdat ding ben chami foto, tami foto. Aye taki mi muso weer ding fu tu boei tu nou mi foto. Oké, kom. Ik droom dat een man mijn benen. Waman lose me foto a time en ben very one en goede en een kies at die bron en ik ben very one boy links en zijn voet en rechts. Het was erg boos omdat ding ben time foto. Nou, zakon voor sorry dat het toch, ik kan de mi no tak ja deso, toch? Si taki wan smak tayu foto en dido awan make you abisa abito masala santu ateyi dati to mano teyi taki ano sorry tu suma tayu foto en seide de tayu foto tu iwo tang dat wan taki pisi sa e sorry dape awan you do dati sa e abi ma fu seide. Maar atei dat is mama ano te isuma, want dat pe apisitori iwan sabito, want e wasande iwan sabi seide awameki do dat ti, is het dan, en a consori tak alusi futu dat ik in weer boei links dan rechts, apisi dati e luku chinso fromu chinso inatori dati, i was dan seide metak dati aluku fromu, omdat die. Sorry, I didn't understand. Sa skrik me yo. Hey, zie je? Omdat die Teresa si dit toch? Dat im luku tu pe ubede. En afasi spa akon voor 20 luku voor 20. Ano kalusi futu controle futu luso dan ataki luku pot den buidi. In we de buidi si. Say dem we de bui. You know what? Ano was just refi en ano so itu. Asani si from chinso. Wam luku chinso dipi ina pisitori sa ifsa. Dat zeide en luku en as kon voor disi a biggest ma disi. Luku ome lazy you shen in you boskopo. Ivesta. En im luku tu sa epasana ngayo. Dat zeide a boskopo no de so clean. Jimmy. Ja? Malaysia saring cancer nice odi baki no sankri en drink kamatikan krei sari sonte na kovo na aisa soleisi ai sari bikasi sa e pasana yo of bikasi ye dusa sa ina musudu bikasi ye kiswas ko imane ine
Yere jano, sisa. Sane pasananga you. Sane pasananga you. En je sisa pasananga you. Ma ine do noti. En dati de kovo aisari. Ibastan. En asari kan chasiki kondi you. Aka chasiki kondi you. Ya luku sai pasa. Ya? Ya opo luku sai pasa. Remano, misini odi. Grantai. Jamaya, God, is het zo dat je bij een windiepreek kan gaan en geen windie krijgt convo? Maar je ogen rood worden en het voelt alsof water naar je hoofd gaat? Dat heb ik meegemaakt ergens maar niet aan Bariko. Luko, ana alalisa convo afwakako. No? De vaak is je dat a convo destin. Maar convo ne bari. A convo ne bari. Ano te bari dan convo dat pe. Je kan dan pi a convo dat pe la lex. Zij zeggen je. Je was dan a convo de. A convo zo dat mi ja zo. In ons zei je doet maar odi grand tanje die grani. Je was dan en me kan sorry sa. Je moest zien en je moest jere. Because je zonte. A kan de dat ki from me sa. Dan convo sorry. En hij sorry de convo sa barco op de sansa dalonto. Sorry dat ki idal adalonto. Isabito, ade jaso to, mek den sheng, dido. Winter Mills, odi. Wanneer wordt je een obja of een sabiman gemerkt? Oting? Fus, oting, nate yusreka, nate yuteksreka. Isabito. Nate you texreka, im texreka. Isabi to? Dem kara obia kon, de kara cabra kon, de kar disi dati. De kowo samus waka kon, de afkari. En die kande de prosa ya fanudu, i was dan. Naso. En a proces, akate kwa wiki, akate kwa today, akate 2 wiki, van hang up van, alas de, zdona you an solisi. Makade, dat je zet de maka pure maka en pot ala sabun. Nou zo. Wita, zijn er nog echte paima in Suriname waarvoor die een obja tafra? Zeg me. Zijn er echte paima in Suriname waarvoor die obja tafra? Tuurlijk. Ja, mina sabi ding, maar obja altijd de, paima de altijd. Ja. Maar je moet ze gaan vinden. Ik kwam taki PI-ma moeilijk vinden. want PI-ma, was maar saben truto en. Want los mij play je PI-ma, maar ze geen PI-ma. Want PI-ma, efficiënt. De marat net tak furu. In begin met taki eigenlijk. Zij filter, odi, wat kan het betekenen als je je partner omgaat ziet krijgen met iemand anders in je droom? Oh, moeilijk zijn, actie met jaso. En dat moeilijk zijn, hè? Maar, im lukubong, na convo, say sorry asanati. I was dan? Want eba convo ko sorry so asani, toch? Akan de true. I was dan? Akan de true. En im luku sa you feel it tegen you. En say salon to you, nanga you nanga man. Dat je sabi, you piki. Dat je sabi, if a convo e piki true, of a convo ne piki true. Ja? Zonnetje, wat betekent als je een droom dat je een albino zus hebt? If je denkt dat je een albino chin, sasisa. Ja. Sonte, toch? Asan say aksi mi jaso, toch? Nou, persoonlijk sani, minota kwam toe persoonlijk sani, maar akade wankori,
akade wan tru, akande taki akove so dat sonten so wan chi u kan ko kisi. Isabi to ikan ko abi. Ivesta. Maar sonten a convoca sorry wan sani to sang pesa wan je dre dat you chisa. Isabi to. Nou, say dat baka komplikant abos ko baka. Ja, dat je kiesa nou albino chin, hè? Toch? Maar je sabi taki, you know abi kan de kiesa sa nou albino, maar kan de taki wansam be sa in a familie. Ivesta, wat dipitori be sa in a familie, kom potenso. Adido de iedereen sa asanati. Ivesta, wansani no de boom. Je was daar met potentieel, if you want some more, you want carry ook, we kan leggen uit laboratorie dat ja, aboom. Nee vandaag, nee. Zie je wel een beetje Jimmy, aan het drink, moro vara Jimmy. Brigitte JB, wat betekent als je droomt dat je schoonmoeder gaat bezoeken en voordat ze tot jou komt praten, dan bent je hoofd met een adumakama panje. Dan bent je hoofd. Wat betekent het als je droomt dat je je schoonmoeder gaat bezoeken en zodat je komt praten, dan bent ze een hoofd met een adumakama. Je schoonmoeder. Ik ben niet schoonma. Die schoonma, ik kon naar jou. Voorzichtig maar denk, ik moet denken, Sani. Dat wat ik. Akade. Je zie schoonmoeder, hè? Dat ik me van jou aan je schoonmoeder deed. Is dat toch? En evident moet je aan je schoonmoeder toch? Dat kan de toch? Dat je als master je ziet dat toch? Nou een convo voor jou. En een convo is tegen jou. Anissa sa eweri. Maar doe maar kan maar den soort schrijven zo. Je verstaan? No, doe maar kan maar den soort schrijven zo. Maar asansa convo is zo dat je a bigis massa wakker naar jou. Want if je schoonmoeder de boom, echt goed, dat wordt dat je nou een convo voor je ziet dat je. En een convo zo is soort convo neem. Na panje sa weri. Dat ja. Ja, Bransis, dit bij de ala de boskopu samishi. Dat maar beton zo. Het was boskopu ja, zo nou zo boy. Kalau was van ja zo even over een man met de rode panje en witte lijm. Oké mensen, pikje het aan toe. Malita Kensenhuis, nou uma voor mij ben kre immigrant. Nou, uma voor mij ben kre immigrant. Wat betekent dat? Melissa Kensenhuis. Kan je die droom voor me afsturen? Ja, Melissa Kensenhuis. En dan ga ik je bellen erover. Ja, abo de pispisi staan even me even, ja. En dan hebben we Briony Roy. Odi moet ik nou, wat betekent dat als je droomt over een man met rode panje en een witte lint om zijn hoofd. En arm ziet een man met een zwarte witte panje en een zwarte lint om zijn hoofd. Zwart-wit panje. If je zijn hoofd en ziet en een man met een zwart-witte panje. Een man met een zwart-witte panje. Blakka, weet je. Maar samen met doe je dat boodschap. Samen met doe eigenlijk toch? Wat betekent dat als je droomt over een man met rode panje en witte lint om zijn hoofd. Je drinkt aan een rode panje, dan je drinkt bak aan een witte. Logo broer. Of sisa hè? Brada, of zo. Sena boskopu konji me. Want a je boskopu mi sabi. Want je stak je drinkt aan man weer zo. Bruku top. A bruku na furu betekenis something. Maar sa abosko inhoud van boskopu mi wasabi chinso. You know, pa je boskopu mi wasabi. Dan mi kan piki abras pisi lati. Want de pisi mi na ma sani. Glide so
Sordam, Pian, odi bring die apuko winti ook boodschappen voor je. Tuurlijk, alla konve chabosko pojio. Alla konve chabosko pojio. Ano wampo konvo ejibosko. Alla konvo, ja? Ketura queen, odi kan dat wansma kan blokkeren you dat you koloko e blokkeert en you angasma san de om je in kistrobi post. Ja, tuurlijk, akan. Ja, akan. Libisma e wakanga san kan blokkeren you, maar akan de tutaki wansan fu you srevi e dura tuanga you. Omdat zo ten top, a konvo san da you, kada de wan family san da you, en problema de nanga konvo dati. E dura tu dianga you. E dura tanga you, ja. Ja, tu anade, je vriend of je vriendin, kan de you srevi aba probleem. Arantes, frankly, odi, was go to vrouw contact me nanga wan school to wagi fugo sloto. Want to boy san ek kan betekent is een droom hoor. Wan school to wagi fugo sloto wan to boy. Wat kan ik zeggen? Was school to vrouw contact me nanga wan school to wagi. Wan school to kon, wan vrouw kon, wan school to vrouw, no man kon, school vrouw kon. Kon teki na wan wagi, dat de wan go sloto wan to boy. Maar zei de wan go sloto. Se na je boskopu kon jimi, apisitori no abi furu in en jimi. Want as cold vrouw, toch? Aka wan wagi kon teki. Fugo sloto sma. Maar zei de, sa de do. Jere? Monique, blokla, mijn nummer is 856. Ik denk, kijk op het scherm. 856 347 0410. 856 347 0410. Ja? Je kan het ook op mijn website Akonfona Wisani. Ik heb een website Akonfona Wisani. Daar ga je mijn informatie ook zien. Akonfona Wisani op mijn website. En op YouTube kan je gewoon schrijven Kinofien. En ik denk, daar kan je ook, zie het op YouTube nu, dan kan ik het later zien, want dan gaat het komen. Hè? Maar Facebook, gewoon kan je ook messengers, gewoon Kinofien. Dan kan je door messages ook sturen, ja? Goedenavond, hip, hi, pop, is Diora. Oh, Odi Diora, goeie, Diora, ik moet even denken in Engels. How are you? You with your dad? I talk to you, okay? Odi Diora. Brazisa, dit ben de programma Akonfona Wisani. En ik ben weer volgend uur met het programma Akonfona Wisani. En met aku allemaal grantanya nanga lespeki nanga sakafasi. Do de konvo funu charu kotire visa TV a radio fuko archi a program Akonfona Wisani. Ik ben niemand aan Kinofiat. Me baru jasu fuja uit wan bigi odi mensen. Odi.